suka, saya suka. Mana tengok? Keren banget. Naina, Narin, ayo kita main, tertawa bersama. Apa ini? Isinya apa? Isinya apa? Paketnya siapa ini? Bapaknya Sasa. Bapaknya Sasa? Bapaknya Sasa ini, Sasa ini. Iya, bapaknya Sasa titip. Kak Sasa. Iya, dia titip sini paketnya. Punya Om Joy. Ini isinya. Apa ayah telepon dulu ya? Boleh dibuka enggak? Ya kan, Dek? Iya, boleh. Boleh kok tadi katanya. Boleh. Boleh tadi katanya dibuka. Enak yang kamu simpan. Kok Naina pula yang semangat? Ini kan paket orang. Harus itu gambar gelas tuh. Iya, Bercantik. gelas sama sekali. Gelas pecah. Mau pakai Kaca. Mungkin. Ayo, waktunya kita buka. Oke, bismillah. Unboxing time. Unboxing. Ini punya orang kita unboxing. Ah. Papa. Nggak apa-apa. Ya, kan udah telepon tadi kan, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga nggak pecah. Amin. Nanti kalau kita mau antar lagi kayak mana nih paket? Enggak, karena Nena nih penasaran punya orang buka-buka. Dan Saya Nena. dari tadi. Dia penasaran kalau ini paket ayam kota. Oke. Oke, Awas. Tarik sana. Tarik. Tarik. Apa ini bacaannya? Apa nih bacanya? Nggak tahu. Ini apa huruf apa nih? Huruf apa? M. 1, 2. 3. Apa ini, Ma? Apa ini? Loh, Kok untuk kaki? kok baju? Kok baju? Ini Oh, baju. Ih, lucu kali. kok baju Om Joy? Iya, baju Om Joy. Iya. Besar. Baju Om Joy ini. Kok ada tali? Apa ini ya? Kok ada tali ya? Kecil, kok ada tali ya? Oh, ada sepatu roda. Mana Saya Nena? suka, saya suka. Itu ada satu lagi pegang. Ini ada pegang. Berarti bukan paket ayah Sasa. Jadi pakai siapa ini? Ayah Kia. Bilang apa? Alhamdulillah. Sinilah. Bilang apa? Alhamdulillah. Terima kasih sama. Allah, makasih ya Allah. Itu sekarang punya. Iya. Iya, nanti ada beli pelindung ya. Makasih ayah dan mama. Iya. Oke deh. Baju Om Joy. Kecil kali. Ini sepatunya. Masa gitu ya? Rekam enggak ya? Ya udah, ayo. Coba, waktunya coba. Ambil kos kakinya. Udah, pakai ya. Nanti coba ya, pelan-pelan dulu ya. Kalau dipegang memang nanti Nena belajar lagi. Mantra skate. Pelangi. Iya. Hehehe. Banana itu. Cepetan. Awas. Enak sepatunya? Rasain dulu pelan-pelan. Coba. Berat nggak sepatunya? Ringanan ini apa yang itu? Tinggal yang itu loh. Ringanan mana? Ini. Ini kenapa melepet, oi? Tadi sepatu roda baru. Mana? Ini. Yeay. Beli sepatu roda. Iya, dia beli pelindung. Pelindung adek belum ada kan? Pandai baru ganti lagi. Adek pakai punya kakak. Pakai ini Itu dulu. dan untuk adek. Tapi ada roda kakak. Alhamdulillah. Nanti adek beli pelindung ya. Udah berdoa belum sama Allah? Hari ini belum? Ada berdoa harus setiap hari, oke? Nanti berdoa lagi ya. Oke. Yeay, paketnya. Adek juga. Yeay, bilang apa sama kakak, Dek? Iya, nanti adek beli pelindung ya sayang ya. Badannya ada nih. Keren banget. Senyum aja, kenapa senyumin aja? Minum, oke. Dah.
Iya nanti kecilan insya Allah kita beli lagi ya. Tapi minta mau loh. Oke, dadah. Sampai jumpa.